An do wiere mer erëm, nodeems mer lescht Kéier 4 Levelen hei flott gemaach hunn, kënnt et elo zu den nächste 4 Stéck. Ech begréissen iech hei op Youtube erëm zréck. Twitch Leit sinn, respektiv Twitch leeft nach ëmmer wéi virdrun a mir maachen dat hei alles simultan. Mir ginn elo an Level 5. An Level 5 ass einfach Steen, dee se mat inner plazéieren. Mol gespaant wat Steen fir eng Symbolik fir Nintendo huet. Also das einfach och genial, wéi ech an dem ganze Level, also dem ganze Spill hei ëmmer sou Retro-Flashbacks hunn. Ganz schéin Erënnerunge vun der Vergaangenheet an alles hunn. An hei ass och eng ganz schlecht Vergaangenheet, déi zréckkënnt. Well d'Lava geet an d'Lut. Also do hunn ech nach Albdreem dovun, dat kann der mer awer definitiv, kann awer dat Gëft drop huelen. Ech hu meng Schei Bock geschoss, ech hat misse vläicht fir d'éischt de Kaddo misse siche goen. Ech probéieren eppes elo ganz greedy. Okay, ech si greedy an nach méi greedy am Spill hat net geklappt, dat ass nach dat Schéinst drun. Ob et sou hätt, ob een et sou hätt solle maachen, weess ech net. Et huet awer gutt ausgesinn. A wat net sou cool ausgesinn huet, ass deen, ass deen do, oh Gott, si souguer zwee. Also dat erënnert mech sou krass u Banjo-Kazooie. Wat wëll mer d'Company domadder soen? Ah, ech soll net ze no un d'Vigel anscheinend goen. Wéi soll ech dann dohinner kommen? Ech muss wahrscheinlech elo schonn hei reagéiere kënnen, ja. Seet en an. A dann, dann. Okay, wéi reagéiert en mech? Okay, so iergendswéi den Timing muss ech nach léieren. So konnt ech mol auszielen, wéi ech stierwe soll. Ob ech elo soll vum Flittchen ugeschoss ginn oder vun engem Steen platt gemaach ginn. Wat ass méi besser oder wat ass méi schlëmm? Ech weess et grad éierlech gesot net. Maache mol einfach dat heiten. Also dee Level huet awer definitiv a sech. Ech fäerte méi wéi déi aner Levelen. Komm hei. Also ech muss awer éierlech soen, ech hätt léiwer Toms gehat wéi sou. Toms hunn méi e spooky Effekt wéi elo sou Steng, déi einfach esou e Muster drop hunn. Kinnt do eng Troll sinn, soen ech mol einfach sou indiskret. An et geschitt soss näischt. Mee mir si erëm gutt virukomm. Also deelweis spille mer extrem gutt, deelweis katastrophal. Also do mierkt een einfach dat bei mir vläit just, ech weess net bei iech ass einfach esou hautzedaags d'Konzentratioun vum Mënsch einfach vill méi onbestänneg ginn ass. Elo kucke mer hei mat den Ninis nach eng Kéier e bësse Party vläit ze maachen oder och net. Gesäit scho ganz komesch aus dat do. Okay, et geet den aner. Ech hat elo scho gefaart, ech misst elo schonn drop, ech géif elo schonn ersafe gell. Ech muss hei wahrscheinlech elo mol en ofwaarden, ne? Ech huelen den. Mol kucke wat geschitt. Okay, nei, nei Idee verstinn ech. Wo die ich mal grad just stellen, geht et herno erëm erop oder net? Ah, nee, dat geet fir mech méi déif. Den Niveau fält bei Team Lëtzebuerg, wéi dat gesinn gëtt. De Passage, also e klengt Kand mengen ech fäert do. Ech hat schon eng Kéier och d'Loft lo grad ugehal hei. Dat vläit wéinst dem schlechte Geroch oder sou? Nee. Äh, dat versti verschidde Leit net. Fun Fact, op der Aarbecht hei sou komesch Gerécher duerch divers Leit, deenen ech Zait a wësse Bescheed. Ähm. Mee dee Level ass gutt opgebaut. An einfach wéi se mat sou klenge Levelen et einfach hikréien, esou een ee Spass wéi mech mat mat iwwer 30 Joer och schonn un d'Rätselen ze kréien. Dat ass eng Leeschtung, Nintendo. Wat maan ech elo? Ah, ech muss vläit erëm op. Okay, dat Ganzt hat awer eng komesch Geschicht, eng komesch, e komeschen Opbau. Gott, wat maan ech denn do? Ech hunn, ech hu komplett déi hei vergiess, dat dat Zil hei uewen ass. Dann ass de Level wierklech béis. Gott, do huet kee gesinn. Gedold ass net mäin Konscht an ech hunn dat falscht Bild dofir ausgesicht. Wat ech elo wëll, oh Gott, ech muss dat do elo einfach mir ofwaarden. Respektiv da elo kann ech jo hier sprangen. Ech Niki, ech waarden déi ganz Zäit op dat eppes geschitt an äh, ja. Das sehr gut Level. An ech mengen das lescht Level vun deene 6. Dat hu se richtig gut gemeet. Hei hätt een och kënne fäerten, dat ähm, soll ech soen, dat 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 do Plaz enk gewiescht wär, dat ech dat guer net kënnen irgendwie kommen. Mee dat hätt da soll erëm léisen, guer keng Ahnung. Also do sinn ech iwwerfrot. Mee dat ech deelweis sou krass Wow-Passagë grad hei erliewen, fannen ech gutt fir d'Spill. Fir d'Nerve weess ech net, gesi mer jo nach am Laf vum Streamen. Ech war gëschter bei de Coiffer an ech muss d'Hoer net nach méi kuerz kréien, well aktuell hunn ech eng eng Summercoiffure, nennen ech mol einfach. Ech muss dat do, jo dat geet do eng Kéier sou den Aarm strecken. A virun op Spaass. Okay, ech weess net, ob et sou geduecht war. Mir hunn da wéi ech krut. Da war och net sou geduecht. Ja, sou souwisou net. Dat ass erëm gëff dem Jong, gëff dem Typ e One-Up an de Bildschirm. Dat do war och erëm sou liewensmidd grad. So, deelweis mierken ech grad, ech hunn awer heiansdo méi Gléck wéi Verstand. Ech hu mer dat heiansdo gesot op der Uniszäit an an de Prüfungszäiten am Lycée, wat vläicht an de Prüfungen dru komm ass oder an Examen, mee esou wéi ech dat Spill hei grad erliewen, de Comeback vum Gléck ass ass real. Wéi war dat däitscht Spréchwuert? Pech im Glück? Nee. Ech weess grad wierklech net. So, dat maache ech elo mol einfach net. Ech ginn nach gär hei erof kucken. So. Ups, dat geet. Dat do geet och. Dat do war geféierlech. Dat do war net geféierlech. So net gepackt. Äh, geilen Opbau. Würdeg, definitiv würdeg fir eng, eng lescht Welt. Äh, 3.6 lescht Level vum, vum, vum Welt 3 vum Feierchen. Sinn awer richteg gespaant wat nach op eis duer kënnt punkto Bossfights. Ech kucken eng Kéier op d'Zäit, mir hu lucker 8 Minutte réischt. Ech mengen déi man nei. Ok ech wollt scho soen dee Level hat ech dach ofgeschloss. Also dat ass schonn ëmmer e bësse spooky wann op enke de Stär do ver ver verschwënnt. Da gi mer kucken d'One-Ups nach ze kréien, ze sammelen an Kucken eben lo nach wat dann lo erëm op eis duer kënnt. Ech vum Gefill hier déi Levele ginn och lo schäiss schäiss schwéier mengen. Löst du direkt mat mir oder gi mer mal hei erof nach. Okay, dat do welch gëtt näischt. Ja, dat gëtt näischt. Lo ass d'Fro, ob ech da lo de Level kann eng Kéier spillen oder einfach mat 3 One-Ups. Also dat huet mech den de Schlëssel richteg erausgetrickst. Okay, ech kann dat nach eng Kéier spillen. Dann ah, wären et One-Ups Bonus gewiescht. Mir hu mat 30 ugefaangen déi hei Welt a mir si mat 34 aktuell erauskomm. Ähm, kann e mat liewen, also sou ähm, sou. Ofhängeg si mer dovunner net. Just d'Fro, déi ech mer grad stellen, Sinn déi herno fir 100 Prozent néideg? A falls jo, da muss ech mer dat wierklech mierken, datt ech hei de Level net gepackt hat, fir d'Tru ze kréien. Déi nächst Tru kënnt hei mat de Mini-Marioen, déi d'Spill wëllt d'Hei musse siche goen. Ech feieren déi Musek einfach, well dat erënnert mech einfach un déi Mini-Mario an Amiibo Challenge vun 2016, wou ech hei Let's Play gemeet hunn. Eigentlich soll ich sech op se waarden. Erofgoen. Respektiv äh, ech muss erop an si muss erof wahrscheinlich mat. So. Ich denke schon. Dat misst klappen. Oh Gott, lass dich nicht ophängen. Kanner, okay, merci. Geht dat hei lo? So, dat geht dann irgendsweis. Uh, ech hat awer elo e klengen Panikmoment, well ech fäerte méi ëm hiert Liewe vun de Mini-Marios wéi ëm d'eegent Level Liewe vum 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 grousse Mario. Ech weess net, ob dat kann ech si logesch novollzéien. Ech weess et net, dat musst Dir mer soen. Ech fanne se knuffeg an et ass einfach eng Nostalgie mat deene Mini-Marioen dru, well ech mengen, et war deemools nach alles mat engem Gamepad vun der Wii U, wou een dann huet missen nach alles sou bastelen. Dat feelt hei bëssen, mee ech weess awer och net, wéi s de op enger Switch dat solls hikréien am Handheld-Modus, kloer, mee dann hätt Dir näischt dovunner gehat. Esou, Donkey Kong, ech mengen hat ech elo den Écran vergëss. Ok, wat leeft elo? Mir sinn hei an enger Feierwelt, mengen ech elo. Kann ech elo? Ok, ee schmäisst dann dës Kéier mat Feier. An ech weess net wéi wéi eng Dëngens planéiert. So, dat klappt. Oder elo kucke wat en elo mécht. Okay, dat do war scho bëssen äh, massakerméisseg. Mee bis elo geet de Level. Ech weess net, wat nach op eis duerkënnt. Hier ass déi fir elo bëssen den... Den... Also d'Schwieregkeet, déi, déi net erop geet. Oh Gott, déi Combo, ja. Okay, ech verstehe lo. Angry Donkey Kong Face, Angry... Äh, Angry Birds Modus. Boah. Okay, gut, dat schon kee Liewe verluer, well Zil ass déi awer iergendswéis. Okay, dann wird dat dohinner geknuppt. Okay. Keen, keen Death. Interessant. So, nochmal gepackt, also jeweils ass och do keng Logik mengen ech an dru wéi e wat mécht a schéisst. Sinn ech ganz éierlech, dat sech ganz komesch ugefillt gehat. Konnt net wierklech do calculaten oder rechnen och einfach wéi wat wéini kënnt. Vun dohier awer nach zum Schluss interessante Boss. Just par rapport zu deem wat mer bis elo scho gesinn hu vun Donkey Kong Battles ass scho bëssen d'Flamen awer virgestallt. Well d'Flam, et war jo mol keng Flam dobäi an deem Level, et waren einfach just do déi déi Feierbäll nennt ech mol einfach déck Bullen. déi do och komesch hin an hier gelaf sinn. Also war guer net äh, si guer net harmoniséiert fir par rapport zum Level. Do huet mer den, den, de Rankelevel scho besser gefall gehat mam Donkey Kong an der leschter Welt. An ufanks den Tutorial Boss denken ech war okay als, als Intro fir d'Spill A vläit net ok fir mech, meng Feinmotorik-Problemer erëm ze erwächen. Mir hunn anscheinend eng Vakanz an Holland gebucht, wann ech dat do esou kucken. Dat ass awer elo net méi fir dës Episod. eng en munteres Miniland. Dat gesi mer nächste Mëttwoch um YouTube Channel respektiv op Twitch. Äh, maache mer och elo Schluss, well ech ëmmer als Zil hunn, eng Welt pro Twitch Session ofgeschloss ze hunn. Mir hunn schonn 3 vun, ech mengen 8 Welte wann ech richteg lies an den an den äh, Spill ähm, sinn net Spillwäertungen. Ofgeschloss. Et mengt ginn awer no nach bësse méi, also eng éischt Etapp bis den neie Prolog muss mer 8 Welten ofschléissen. 3 Aachtels ass gepackt. Mat 3 Aachtels sinn ech zefridden, respektiv fir Youtube sinn et scho 6 Parts, wat och schonn net schlecht ass. Ech hoffen dir hat Spaass, ech hoffen et huet iech gefall an mir gesinn eis dann nächste Mëttwoch ons um Youtube an op Twitch um wann ech eng Kéier Loscht hunn. Bis dann, Merci fir kucken an ciao ciao.